¿Ya? Sí, pero ya de hace segundos. Muy buena, hoy estamos con un Lamborghini Aventador en color negro y vamos a enseñar a cómo se cambia la placa de sonido. Es bastante sencillo, lo vamos a explicar en 6-7 minutos y si es que llegamos. Así que vamos a empezar. Para quitar la placa de sonido necesitamos solamente el destornillador plano. ¿Vale? Lleva esta placa de sonido, la placa es esta, ¿vale? Pero nosotros necesitamos sacar toda la carcasa esta, ¿vale? Entonces, ¿cómo se saca? Simplemente la metemos por aquí desde un lateral y fijaros lo fácil que se saca. Bien, vamos a desconectar todos los cables, no hay margen de error, ¿vale? O sea que vamos a cambiar, vamos a desconectar para poder poner la placa nueva. Y este es el cable de la radio. Bien, entonces ahora, para estar más cómodos, nos vamos a venir para acá. Y bueno, la placa de sonido es esta. Y nosotros no tenemos otra de repuesto, pero vamos a hacer el cambio como si fuese una nueva. Bien, teniendo una placa de sonido exactamente igual, lo único que tenemos que hacer es coger un destornillador pequeño y quitar estos dos tornillos. ¿Vale? Empezamos a quitar. Vemos que es muy sencillo. Los tornillos hay que tener cuidado. Y aquí lleva otros dos tornillos, ¿vale? Que también hay que quitar. Simplemente hay que quitarlos. Bueno, Álvaro, ¿dónde estamos? En inarchat.com, Yeray. En el taller de Álvaro y Yeray, porque tú eres Yeray. Bien, la placa de sonido simplemente se puede sacar así. Y pues, esta, digamos que fuese la defectuosa. Pues cogeríamos la nueva, que es exactamente igual. Y volveríamos a introducirla. Vemos que es súper sencillo. Si tenemos exactamente la misma placa, simplemente llegar y meterla por estos raíles. No sé si se aprecia. Sí. Y meterla por ahí. Perfecto. Volvemos a poner tornillos. Y volvemos a atornillar. Que es aquí. Aquí seguimos. Y aquí volvemos a poner los tornillos. Último tornillo. Y ya lo único que nos queda es volver a poner la placa de sonido en el coche y listo, ya estaría. Ponemos los cables correspondientes, ¿vale? Siempre el amarillo, siempre desde el altavoz, y va en esta clavija blanca. Esto es para el volante, sonido del volante. Y esta es la entrada de corriente. Siempre el negro y rojo con rojo. Indica la batería, digamos. Conectamos, metemos el cable hacia adentro y ya estaría. Pues listo, así se cambiaría la placa de sonido del Lamborghini Aventador. Hasta luego.